4 hectopascales y un extendido que según el Servicio Meteorológico Nacional nos dice que para lo que resta de la jornada de hoy seguiremos teniendo algunos chaparrones. Estamos en comunicación telefónica, como siempre, tratando de informar todo lo que sucede y lo que va a suceder en nuestra ciudad. Para hablar con alguien que nos va a demostrar de que a veces las protestas no son en vano, que a veces es necesario tomar algunas medidas de fuerza para hacer que el otro reaccione. Y para hablar de esto estamos en comunicación telefónica con Sebastián López, quien es representante del Sindicato Único de Fleteros en nuestra ciudad. Sebastián, muy buenas tardes. Buenas tardes para toda la audiencia. Gracias por este contacto. No, gracias a vos, Sebastián. Bueno, no, la idea del programa es que no quede la noticia no quede en un simple titular, sino continuarla, seguirla después para poder informar todo el desarrollo. Porque si no queda en un titular y después no sabemos qué es lo que sucedió. Nosotros seguimos cuando se hizo el primer paro, cuando se hizo la primer movilización. Lo seguimos cuando se hizo hace 15 días aproximadamente otra movilización en la Puerta del Chiquero, esperando respuestas del municipio, y hoy parece que esas protestas dieron resultado. Contanos un poquito. Así es, bueno, más o menos hace una semana que arrancaron las obras en la playa conocida como El Chiquero, la playa municipal de Quequén. Bueno, con muchas máquinas, nosotros prácticamente estamos todos los días ahí visitando, al igual que otras playas. Han arrancado con la mejora dentro del predio, con entoscado completo, en la parte del fondo, en el centro, en las entradas. También se reparó íntegramente la calle 558, que es la que sale hasta la ruta, que había muchos pozos, se reparó, tiene una extensión para que tomen dimensión, ¿no? de 12 cuadras, son 1.2 kilómetros, se reparó en forma completa, ahora quedó para que los camiones puedan entrar dignamente y no tengan que meter un pozo, salir en otro pozo, que eso bueno, dificulta, ¿no? Un poco la tarea de los camioneros. Se agregaron luces en las entradas, en parte del predio que no estaban funcionando, algunas que agregaron. Han empezado con la reparación de los baños, algunos que estaban clausurados, otros que estaban muy viejos. Bueno, a una modernización ahí trajeron preventivamente unos baños químicos la semana pasada, ¿no? Y también agregaron personal de limpieza, que había solo un turno de algunas horas y no alcanzaba, ¿no? Obviamente cuando hay mucha demanda se necesita mucho personal. Así que por ese lado contento, porque se pudo llegar al objetivo, que era ese objetivo, no había otro. Y hoy por hoy había 3 máquinas trabajando adentro del predio, ¿no? Para terminar con los trabajos de entoscado. Así que en ese sentido, por el lado de la playa municipal, muy contento porque ha funcionado, ¿no? Sebastián, esto es parte de lo que se estaba pidiendo, parte de los trabajos que eran necesarios, sí. Pero queremos creer de que esto no va a quedar en un simple maquillaje, porque lo que se estaba pidiendo era mucho más grande y mucho más de fondo. Exactamente, sí. Está lo otro, hay cosas de que van a tardar un poquito más y hay cosas que se van a hacer en lo inmediato. Hoy por hoy lo que nos está faltando es algo de la infraestructura, ¿no? Que en realidad está, ¿no? Lo que es la proveeduría, un restaurante o un lugar de esparcimiento para los transportistas. Eso va a tardar un cachito más, pero se está ya viendo modelos, previendo algunas licitaciones. Eso va a tardar un tiempito, pero algo como que se está haciendo en eso. Y después lo que nos está faltando ahí es lo que le pedimos urgente, lo de la seguridad. Lo de la seguridad de día. De noche viene una camioneta de transporte, pero de día se necesita seguridad. Como cualquier playa o cualquier lugar, ¿no? Que necesita un lugar que está cerrado necesita seguridad, personal de seguridad para controlar, ¿no? Sebas, ¿y cómo está el resto de las playas de Camiones? Si bien sabemos que la que en peor condiciones estaba era la municipal, sí, también sabemos que había problemas con el resto de las playas. Exactamente, sí. Ayer justamente estuvimos en Playa Aca,
estuvimos hablando ahí con la gente de ahí, ya tienen comprado para la modernización de los baños, porque están muy viejos y algunos estaban rotos como en otros lados, así que bueno, por el lado de la limpieza la verdad que mejoraron en todas las playas, eso nos pone contento porque pues se nota que entendieron el reclamo de los transportistas, pero ahí puntualmente en Playa Aca van a modernizar todo lo que es baño. Y bueno, y tiene que ver el tema del lugar para esparcimiento, como en otras playas también, para que tengan los transportistas. Si bien ahí hay un lugar para comer afuera, bueno, pero eso tienen que verlo bien. Si va a quedar afuera, va a quedar adentro, bueno, en fin. Puntualmente en Playa Aca ya avanzaron con la compra de todo lo que es inodoro, mejitorio, ahí nos estuvieron mostrando ayer. Así que por ese lado, ahí en Playa Aca estamos bien. La verdad que en esa playa y en el Chiquero ya agregaron también regadores. Ayer cuando estuvimos en Playa Aca regaban constantemente, pero bueno, es algo muy difícil de controlar que no huele polvo, pues se seca muy muy rápido cuando hay sol, ¿no? Después, sí, no, decime. Después, para continuar, hoy estuvimos en Sitio Cero, que si bien la infraestructura está bien, pero nos está faltando el lugar para los transportistas, digamos, para que puedan comer, algún lugar de eso nos está faltando. Hay un proyecto, no estamos bien ahí del todo de acuerdo con la infraestructura de lo que se presentó, pero bueno, yo calculo que en los próximos días nos vamos a poner de acuerdo. Pero lo más importante de ahí que lo que le habíamos, porque la mayor queja que teníamos en la playa de Sitio Cero era que los transportistas no sabían qué tipo de mercadería se descargaba en qué momento. O sea, alguien viene con un tipo de cebada, alguno viene con otro tipo de cebada, otro viene con otro tipo de cereal, y tenían que ir cada media hora a preguntar a ver qué se estaba descargando como para ver su turno, digamos, ¿no? Entonces ahora ahí habíamos acordado con ellos hace más de un mes una aplicación para que todos sepan qué se está trabajando en ese momento, para que todos más o menos calculen cuánto iban a tener de demora, ¿no? Algo para simplificar, para que el camionero no vaya cada rato a preguntar ahí qué es lo que se está descargando y qué es lo que sigue de descarga después, como para calcular, ¿no? Así que en breve, calculamos en unos días, cada transportista que entre a Sitio Cero va a poder escanear un código QR y ahí le va a tener toda la información de la descarga, qué es lo que se está descargando, qué es lo que le sigue y qué es lo que viene después, para que él calcula según lo que trae, si va a salir inmediatamente, por ahí ya puede calcular si va a estar una hora o un par de horas, ¿no? Así que eso está muy bueno, es algo que se lo habíamos pedido nosotros y la verdad que lo hicieron muy rápido. No está operativo todavía, pero lo va a estar en los próximos días. Sebastián, de acá para adelante, Sí. ¿qué es lo que se espera? ¿Qué es lo que se busca? Bueno, mira, te comento otra cosa. Hoy estuvimos, sí. Disculpame, nos decías que, bueno, lo que se está dando, lo que se está buscando es dar, que se le dé muy pronta respuesta al tema de seguridad en el Chiquero, por ejemplo. Sí, exactamente. El tema a veces los fines de semana, que por alguna eventualidad quedan los transportes ahí, ¿no? Eso era... como cualquier empresa, como cualquier predio cerrado, lo que se pide siempre es seguridad, ¿no? Eso es algo lógico. Pero bueno, ese más o menos es lo que está pasando con lo de las playas, pero que los transportistas que se queden tranquilos, la estamos visitando diariamente, todos los días, eso es algo muy importante. A pensar que en algunos lados haya avances chicos, hay avances, hay contacto permanente, eso nos deja un poco de utilidad del laburo que venimos haciendo. Después, si me deja comentarte, hoy tuvieron el secretario gremial de nuestra organización a nivel nacional, está acá en Necochea, y estuvo participando en la comisión de transporte del honorable Consejo Deliberante. Consejo Deliberante, exactamente, honorable Consejo Deliberante, con la comisión de transporte, bueno, por unos temas para el transporte local, ¿no? Priorizando siempre el transporte local, trabajando en ese sentido. Se tuvo un primer contacto con esa comisión para, bueno, posteriormente presentar un proyecto, ¿no? Seba, como siempre, muchísimas gracias por el contacto. Te agradezco, como siempre, la amabilidad para atender el teléfono y contarle a cada uno de los oyentes de la licuadora lo que está sucediendo en nuestra ciudad. Bueno, nada, muchas gracias a ustedes, a la radio y a todos los oyentes por estar ahí.
Nosotros somos el Sindicato Único de Fleteros de la República Argentina, con la cabeza Mario Pereira, y bueno, estamos acá para darle soluciones al transporte, al dueño del vehículo de carga, al transportista, ¿no? Así que bueno, para lo que necesiten, cualquier duda, cualquier queja que tengan, cualquier mejora que se pueda hacer, puede contactarse con nosotros y vamos a estar ahí para ayudar al transportista. ¿Ya tenemos local, Sebastián? Tenemos, pero no lo tenemos inaugurado, lo están pintando ahora, están haciendo alguna reforma y bueno, nada, yo calculo que llevará un tiempito más. Estamos organizando también porque nosotros como sindicato a nivel nacional a través de la FADEAC tenemos el sistema de trámite ruta al precio oficial. Esto es muy importante porque, bueno, una de las quejas que nos han hecho transportistas que acá se cobra hasta el triple por el trámite ruta, que es un trámite que lo tienen que hacer todos los transportistas todos los años. Así que le queremos decir que ahora, una vez habilitado, ya arrancamos con los trámites ruta al precio oficial de 1.350 pesos para todos. Muchísimas gracias. Gracias por llamar, saludos. Hasta luego. Lo escuchabas, Sebastián López, uno de los integrantes del Sindicato Único de Fleteros de nuestra ciudad, contándonos cosas